Noswaith bawb, croeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda yn dydy i fod yma yn gilydd, a fod yma i'w geisio fe i fynegu yn cariad ni at yr arglwydd. Glywon ni bore yma am hynny, ond ni'n dod i rando ar yr hyn sydd gan Dduw i'w ddweud wrthyn ni. Ni'n dod mewn i ddiddod i'w orchymyn i beidio a roi'r gorau i gwrdd, ond i barhau i ymgynnull a'i foli e. Wel, gyda chi ni weddio nawr, gyda chi ni gyflwyno yr oedfa yma eto i'w ofal e. Ie, arglwydd, i ni yn diolch i ti, dy fod ti o Dduw wedi siarad am bod dim angen i ni i ddyfalu sut fe wyt ti, bod ddim angen i ni ddyfeisio dywiau i ni'n hunan, ond rwy ti wedi dangos dy hun i ni, fel wyt ti, wedi datguddio dy hun i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O, ni'n diolch amdano fe. Yn diolch am ei fywyd perffaith a hyfryd e. I ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu yn rhagori, fod gennym ni ynddo fe cyfaill heiddau garu. Un sydd yn deilwng o'n cariad a'n clod ni. O Dduw, ni'n diolch i ti. Felly wrth i ni ddod mewn i ddiddod i ymostwng wrth flaen di, bod hynny ddim yn beth blinderus, ond yn hytrach bod e'n beth hyfryd iawn. Arglwydd ni'n gweddio bydde ti gyda ni nawr, unwaith eto, neu di'n helpu ni bob un i ffocysu, i gael o bwyntio, i ni'n gofyn arna ti i roi rhyddid i ni wrth addoli di, a byddai'n calonau ni yn cael ei codi fyny mewn mawl a rhyfeddod. I ni'n cyflwyno'r rheini sydd yn methu bod yma ac yn gorfod ymuno trwy'r cyfryngau ar y we. A ni diolch i ti am y dechnoleg hynny sydd wedi'n gwasanaethu ni mewn ffordd arbennig dros y cyfnod diwethaf yma. Arglwydd, ni'n gweddio dros y rheini sydd yn methu bod yma, bydde ti yn agos iawn. Ac bydde nhw'n profi dy fendith di hefyd. Arglwydd, bydd gyda ni felly. A mynd bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad yn gyntaf. Rhif 15, dyledwr i ras y dwy fi. Ni wedi clywed tipyn yn barod heddi am iddiddod. Y syniad yno o ifuddhau i'r arglwydd. A ni'n parhau efo'r un thema heno o iddiddod. A felly, o'n i'n teimlo bod e'n bwysig i ni o'r cychwyn i atgoffa'n hunan, mae yr iddiddod sy'n achub yw iddiddod Crist. Nid yn iddiddod ni sydd yn gwneud ni'n gyfiawn ac yn dderbyniol ger bron Duw, ond iddiddod yr arglwydd Iesu. Mae'n iddiddod ni yn ymateb i'w gariad a iddiddod perffaith e. Dyledwr i ras y dwy fi. Am ras cyfamhodol mae'n ham. A gwisg dy gyfiawnder o'n cylch, nid ofna fi ddyfod o'r flaen. Mae dychryn y gyfraith a Duw yn methu fy nghyffwrdd yn wir. Mae gwaed ac iddiddod fy nghrist yn cuddio fy meiau yn glir. Wel, gyda chi ni'n asau ato fe nawr trwy ganu gyda'n gilydd, gai ofyn i chi gadw y masgu ymlaen, ond ni'n asau at Dduw mewn ffydd yng ngwaith gorffenedig yr arglwydd Iesu. Nawr ni sefyll i ganu.
Nawr, credwch chi neu beidio, ond ni yn tynnu at ddiwedd llyfr Exodus. A ni wedi cyrraedd pwynt ochr y bach yn anghyffredin, falle bach yn annisgwyl. Chi'n cofio, ni wedi cael disgrifiad hir o'r tabernacl. Pennod ar ôl pennod yn manylu ar neithuriad y tabernacl. Sut oedd e fod i gael i greu, i llunio, i addurno, a beth oedd fod i ddigwydd yn y tabernacl, yr holl ddodrefn gwahanol a sut o'n nhw fod i cael i creu. Yna, nathon ni gael yr achlysur yma yr llo neu'r tarw aur ag anifyddod y bobl fyna, ac yna mae'r cyfamod fel petai'n cael ei ail sefydlu gan Dduw yn ei ras. Dyw e ddim yn ei dinistrio nhw, mae'n parhau gyda'i bobl. Ac yna nawr, o fan hyn tan fwy neu lai y diwedd, beth sydd yn ni yw hanes adeiladu'r tabernacl. Hynny yw, maen nhw wedi cael y disgrifiad, mae'r arglwydd wedi gorchymyn trwy Moses shwd i wneud y gwaith, a nawr mae'r gwaith yn digwydd o wneud y tabernacl. A felly, fi ddim yn mynd i ddarllen drwy'r holl benodau yma,
byddai'n werth I chi fynd nôl. Fwy neu lai, mae'n ambell I beth sydd wedi cael I ychwanegu neu hepgo rhyw fanylion fan hyn fan traw. Yn gyffredinol, beth sydd yn yw ailadrodd. Fel athro da, yn ailadrodd yr un wers, yn pwysleisio fe ar y bobl. Ond am heno, fi jyst yn mynd I ddarllen 2 adran I ni, tu ar dechrau a tu ar diwedd. Felly Exodus 35 I ddechrau, ac adnodau 10 I 19. Dyma be mae Moses yn dweud wrth y bobl. A mae pob crefftwr yn eich plith I ddod a gwneud y cyfan a orchmynodd yr arglwydd. Y tabernacl, ei babell, ei len, ei fachau, ei fframiau, ei farau, ei golofnau a'i draed. Yr arch a'i ffolio, y drigareddfa, y gorchydd, y bwrdd a'i bolion, a'i holl lestri, a'r baragosod. Y canhwyllbren ar gyfer y goleuni, ei lestri a'i lampau a'r olew ar gyfer y golau. Allor yr arogyldarth a'i ffolio, olew'r enaint a'r arogyldarth peraidd. Gorchydd drws y tabernacl. Allor y poeth othrwm a'r rhwyll bres, ei ffolion a'i holl lestri, y noi a'i throed, llenni'r cyntedd, ei golofnau a'i draed, a gorchydd drws y cyntedd. Hoelion y tabernacl a'r cyntedd a'i rhaffau, gwisgoedd wedi ei gwnïo'n gywrain ar gyfer gwasanaethau'r cysygr, gwisgoedd cysygredig I Aron yr offeiriad, ac i'w feibion I wasanaethu fel offeiriad. Ac yna na'i neidio ymlaen I bennod 39. Bennod 39, adnod 32 ymlaen I ddiwedd y bennod ni'n darllen hyn. Felly, y gorffennwyd holl waith y tabernacl, sef pabell y cyfarfod. Ac yr oedd pobl Israel wedi gwneud y cyfan a orchmynodd yr arglwydd I Moses. Deithant ar tabernacl at Moses, sef y babell a'i holl lestri, y bachau, y fframiau, y barau, y colofnau, y traed, y to o grwyn hyrddod wedi ei lliwio'n goch ac o grwyn morfichod, a'r gorchydd, arch y dystiolaeth a'i ffolion a'r brigareddfa, y bwrdd a'i holl lestri a'r baragosod, y canhwyllbren o air pur, ei lampau wedi ei goleo ynghyd â'i holl lestri, a'r olew ar gyfer y golau. Yr allor air, olew'r enaint a'r arogyldarth peraidd, gorchydd drws y tabernacl. Yr allor bres a'r rhwyll bres ar ei chyfer, a'i ffolion a'i holl lestri, y noi a'i throed, llenni'r cyntedd, ei golofnau a'i draed, gorchydd porth y cyntedd, ei raffau a'i hoelion a'r holl lestri ar gyfer gwasanaeth y tabernacl, sef pabell y cyfarfod. Y gwisgoedd wedi ei gwnïo'n gywrain ar gyfer gwasanaethu'r cysygr. Gwisgoedd cysygredig Aron a'i feibion iddynt wasanaethu fel offeiriad. Yr oedd pobl Israel wedi gwneud yr holl waith yn union fel y gorchmynodd yr arglwydd I Moses. Gwelodd Moses ei bod wedi gwneud yr holl waith fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn, a bendithiodd Moses hwy. Dyma Eirin Duw ni, diolch
iddo fe. Yna ni weddio eto, yna ni droi at yr arglwydd. O arglwydd yn Duw. Ie, i ni'n parhau i diolch i ti am dy air di. Yn diolch i ti am yr cyfle sydd wedi bod dros yr misoedd diwethaf yma. I feddwl am y tabernacl a'i chynnwys. A'r addoliad oedd i gael ei chynnig yn y tabernacl. A ni'n diolch bod ni wedi gweld dro ar ôl tro y ffordd roedd y cwbl yn pwyntio'r bobl ac yn ein pwyntio ni ymlaen at yr arglwydd Iesu Grist. Y cwbl fel petai'n gysgod o'i berson a'i waith a'r hyn roedd ddim yn ei gyflawni, a'i ennill, a'i roi i'w bobl. Ac arglwydd, wrth i ni fan hyn ddarllen am ei fuddod y bobl, yn dilyn y patrwm, yn dilyn y gorchmynion, yn dod wedi cwblhau y gwaith. Ni'n diolch am hyn. Ac wrth i ni feddwl, mor aml oedd y bobl yma yn gwrthryfel. Ac yn cael pethau'n anghywir. Ni'n diolch am yr esiampl yma o'i ffyddlondeb nhw. Ac fel o'n ni'n ystyried bore yma arglwydd, ni'n gwyddio am yr un ysbryd yna. Yr ysbryd yna o i fyddhau mewn cariad i ti. Ond dad, ni'n gwybod mae cysgodion oedd y pethau hyn ac yr esiampl dda sydd yn ni yma bod y bobl mor aml wedi crwydro. Ac dad, ni'n mor glir yn gweld nad oedd y bobl yma'n gallu nesau at y ti yn ei fuddod ei hunan. A felly arglwydd ni'n diolch i ti nawr, wrth i ni ddarllen ymlaen bod ni'n gallu clywed yr arglwydd Iesu ar y groes yn dweud y gair gorffennwyd. Fod wedi cwblhau ei waith Fod wedi cwblhau, wedi cyflawni, wedi gorffen yr hyn doedd y tabernacl yma. Ac hyd yn oed y deml wedyn ni, ddim yn gallu wneud o'n cymodi ni a thi dy hun. I ni'n diolch wrth i'r arglwydd Iesu gyflwyno ei hun ar y groes, wrth iddo fe ddweud gorffennwyd, wrth iddo fe cael ei gladdu, ond yna atgyfodi mewn buddugoliaeth, fod wedi ennill ffordd i ni, i nesau at y ti, i fod mewn perthynas a thi, i brofi dy gariad di, ac i ei dy garu di yn ôl, ac i dy ddilyn di a byw dy fwyn di. Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Yn diolch bod dim rhaid i ni heno i geisio dod o'ch blaen di, dod i'ch bresenoldeb di, yn ein nerth yn hunan, yn ein fuddod yn hunan, gyda'n daioni a'n cyfiawnder a'n gweithredoedd a'n ymdrechion yn hunan. Arglwydd, os ni'n onest a'n hunan, byddwn ni'n gwybod bydda hynny ddim yn gorffen yn dda i ni. Arglwydd, pe bawn ni yn gorfod dygeisio di fel i ni. Yn bysau ar ben arno ni. Yn byswn ni'n heiddi dim ond yr hyn oedd yr Israeliad yma'n ei heiddi. Wrth iddyn nhw wrth rhyfela a heiddi cael ei dinistrio, ond nes di drigarhau. Nes di ddal gyda nhw. Arglwydd, diolch am dy drigaredd di. Diolch am dy heilion ni. Ni llawer ohono ni yma heno yn gallu tystio i dy amynydd a dy drigaredd di ni dros y blynyddoedd. Dros y degawd y rai ohono ni. Pan ni wedi llithro, pan ni wedi crwydro a methu i ti ddim wedi'n gadael ni
fynd. A ni'n diolch i ti am hynny. Ac arglwydd, ni'n gweddio heddiw nawr. Yma, a i unrhyw un sydd yn gwylio dros y we ac i'r rheini sydd yn clywed y newyddion da yma heddiw trwy'n byd neu arglwydd. Ni'n gweddio y bydden y rai heddi yn troi ato ti, yn cyffesu. Mae'r unig obeth sydd yn nhw yw i fuddod yr arglwydd Iesu Grist, a'i waith orffenedig droson ni ar y groes. Arglwydd, diolch i ti am hyn. Helpa ni bob dydd i gofio hyn, i bregethu y newyddion da yma i ni ein hunan, ein bod ni wastad, bob awr, dim ond yn gallu nesau ato ti oherwydd Crist. A fe fydd hynny wastad yn ddigon. Arglwydd, wneud i fyth yn gwrthod ni a throi i ffwrdd unrhyw un sy'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Da, derbyn ein mawl ni, a'n diolch ni gyd, ac unwaith eto arglwydd ni'n pledio gyda chi i siarad â ni mewn ffordd clir, grymus, trwy dy ysbryd glân di. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i ganu rhif 21 yn y llyfr yma. 21. Wrth orsedd y Jehofa mawr, plyged trigolion byd i lawr, y gwybydded pawb mae ef sydd yw. Yr hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. A'i ddwyfol nerth ein gwnaeth ei hun o brydd y ddear ar ei lun. Cer un fel defaid grwydron ffôl yw gorlan ef a'n dig yn ôl. Ac ymlaen, o'n ni sefyll i ganed yn gilydd. A pan byddai'n dechrau
cyfres o bregethau. A dyna ni'n dueddol o wneud fel eglwys, ni'n gweithio'n ffordd trwy lyfr, neu ar y degau ni'n treulio amser yn edrych ar ryw bwnc penodol. A fyddai yn treulio ryw faint o amser yn cynllunio, credwch chi'n ei beidio. Y meddwl allan, wel, faint o bregethau, lle byddwn ni'n rannu, falle beth yw'r prif syniadau byddwn ni'n dod ar eu traws. Ac wrth gwrs, mae'r cynllunio yna'n gallu newid, wrth i amser mynd yn ei flaen, weithiau bydd yna rai pregethau'n cael eu cywasgu, neu byddai'n rannu darn ymhellach nag o'n i falle ti bwriadu yn reiddiol. Ond un o'r pethau fi ddim yn dueddol o wneud yw meddwl allan pryd fyddwn ni'n cyrraedd rhyw destunau a trial gosod nhw at ei gilydd. A felly beth sydd yn gallu digwydd ar adegau, mi'n siŵr bod ni gyd di sylwi ar hyn ar adegau, mae di'n taro ni ar adegau, heb i fi gynllunio felly, mae yna destun ni'n edrych arno fe yn y bore, a mae yna destun gwbl wahanol, o ran hollol wahanol o'r Beibl ni'n edrych arno gyda'r hwyr, a mae'r ddwy ohonyn nhw yn asio. Maen nhw'n plethu, a maen nhw'n mynd yn gwbl berffaith gyda'i gilydd. Ac wrth gwrs, mae'r arglwydd yn siarad â ni ym mhob cyfarfod, pob oedfa, ac eto mae'n adegau fel hyn, lle chi'n teimlo bod yr arglwydd fel petai eisiau pwysleisio rhywbeth, yn ailadrodd rhywbeth, yn dweud yr un peth fwy na lai i bore a hwyr, yn dweud rhywbeth ddwywaith wrthon ni am reswm. Hynny yw bod yna rhywbeth fan hyn sydd angen i ni glywed, a neu jyst unwaith mewn dydd, ond ddwywaith. Bod yna rhywbeth fan hyn sydd angen i ni ddal gafel arno yn arbennig. Bore yma, oedd tipyn o'r bregaeth yn ymwneud â ufudd-dod. Y ffaith, os i ni yn caru Duw, a bydd hynny yn mynegu ei hunan mewn ufudd-dod. I'r fath raddau bod Ioan yn gallu dweud, mae beth yw caru Duw, ufuddhau i'w orchmynion. Wel, mewn ffordd, mae'n pregaeth ni heno yn cario ymlaen yn syth o'r pwynt yna, yn dal gyda'r thema yma o ufudd-dod, obedience, ufuddhau i'r arglwydd. A be ni'n mynd i weld yw ddwy reswm amlwg arall pam y dylen ni fod yn ufuddhau i'r arglwydd. Nes i ddim darllen yr holl benodau hynny, ond pe bawn ni wedi, fi'n credu, mae dyna yw beth fydda wedi dod drosodd mwy clir i ni. Fel thema. Ufudd-dod. Ufudd-dod. Fi ddim wedi wneud, na i ddim gwneud, ond hyd yn oed os ych chi jyst yn troi'r tudalennau ac yn trio edrych am pa eiriau sydd yn neidio allan, siwr o fod, newch chi sylwi ar un gair yn syth, achos mae'n ymddangos dro ar ôl tro, y gair gwnaeth. Yn y penodau yna, rhwng penod 35 a 39, dros 60 o weithiau, mae yna ryw ffurf ar y gair gwnaeth. Gwnaeth fantell, gwnaeth hyn, gwnaethant hefyd, gwnaethant siacedig, gwnaeth noi, gwnaeth allor, gwnaethant hyn, gwnaethant y llall. Dro ar ôl tro. Pam? Wel, y pwyslais yw bod nhw'n ufuddhau. Dwi ddim jyst bod yr arglwydd i dweud rhywbeth wrth Moses i basio ymlaen i'r bobl, ond nath y bobl actually wneud e. Ac pe bawn ni wedi darllen y benodau yna i gyd, byddwch chi hefyd i sylwi, erbyn i ni gyrraedd diwedd yr adran yna, mae yna ryw ymadrodd di ymddangos. Nethon ni glywed yn ein darlleniad ola ni. Yr ymadrodd, ryw ffurf ar hyn, ryw fath o gitgan sydd yn dweud, felly roedd yr arglwydd wedi gorchymyn i Moses. Gwnaeth, gwnaethont. Be gwnaethon nhw? Fel roedd yr arglwydd wedi gorchymyn i Moses. Dyma'r pwyslais mawr yn y benodau yma. Ufudd-dod. Dyw yn dweud, dyw yn datguddio, dyw yn siarad, ond be mae'r bobl yn gweud? Maen nhw'n credu. Credu'r gwirionedd ac yn ymateb. Maen nhw'n ufuddhau mewn cariad at ei Duw nhw.
Ond fel wedi gweud, mae yna ddwy nawr, ddwy cymhelliad, ddwy reswm pellach dros i fyddhau. Un i ni fyddhau achos bod ni'n caru Duw, a mae yna cymhellion pellach eto. Felly doi bwynt sydd yn. Y pwynt cyntaf yw hyn. Mae'r arglwydd yn heiddi i fyddwyd. Ni gyffwrdd ar hyn bore yma, ond mae'n cael ei bwysleisio mor amlwg fan hyn. Mae'r arglwydd yn heiddi i fyddwyd. Exodus 39, mae allan arno 32. Felly, gorffennwyd holl waith y tabernacl, sef pabell y cyfarfod, ac roedd pobl Israel wedi gwneud y cyfan a orchmynodd yr arglwydd i Moses. Pam fod y bobl wedi gwneud y pethau hyn? Pam bod nhw wedi dilyn y cyfarwyddiadau yma mor fanwl? Pam bod nhw trwy gydweithio wedi codi tabernacl ag allor a bwrdd a gwisgoedd a'r holl bethau eraill? Wel, y reswm sylfaenol yw oherwydd fod yr arglwydd wedi gorchymyn. Ddim wedi gofyn, ddim wedi awgrymu, ddim wedi dweud, chi'n gwybod be, os chi bach yn bod yn yr anialwch, gallwch chi cymryd hwn lan fel hobi, adeiladu pebyll a yr holl bethau. Na, nid awgrym, neu dweud, bydde hwn yn syniad da i chi falle, os nag oes unrhyw beth gwellt ych chi'n wneud. Y cyfan a orchmynodd yr arglwydd. Mae rhaid i ni ddeall hyn, mae rhaid i ni sylweddoli hyn. Mae'r arglwydd yn ei heiddi. I ddefnyddio iaith y Testament Newydd, dyma yw ei resymol wasanaeth. Dyma'r unig ffordd cywir a resymol i ymateb i'r arglwydd. Pwy yw e? Pwy yw'r arglwydd yma, Duw yma, ni'n gallu defnyddio ei enwau, hyd yn oed ni fel Cristnogion, gallu defnyddio ei enwau mor ysgafn a difeddol. Pwy yw e? Ges i'n haro gan hyn yn ddiweddar. O'n i'n mynd am dro, ac nes i just sylwi ar y coed. A'r coed yn llawn ar y foment, yn dyn nhw. Llawn dail. A nath yn haro i, chi'n gwybod be? Os o'n ni, siwr o fod, ddim yn gallu cyfri y dail ar un goeden. Nes i gerdded ymlaen chydig bach a sylwi ar rhyw patchyn bach o wair, rhyw lawnt. A meddwl i'n hynna'n, os o'n ni byth yn gallu cyfri yr holl darnau yna o wair, hyd yn oed yn yr un lawnt yna. A wedyn nes i cario ymlaen a dechrau meddwl, edrych ar y tai o'n i'n pasio, a meddwl, mae'n y bobl yn byw yn y tai yma i gyd, a byswn ni ddim yn gallu cofio enwau pawb yng Nghaerdydd. Wrth ni drio cofio nhw i gyd, ond byswn ni'n methu a gwneud hynny. Ac yna meddwl i'n hunan, ni'n dod ac yn addoli ac yn adnabod ac yn gwrando ar lais Duw, arglwydd, sydd yn ei adnabod nhw i gyd. Mae'n gwybod sawl deilen sydd ar bob coeden, mae'n gwybod sawl darn o wair, mae'n gwybod sawl gronyn o dywod, mae'n gwybod sawl darn o wall sydd ar ein pennau ni, mae'n jyst yn nabod enwau pob un person drwy'r byd i gyd, ond mae'n gwybod popeth amdanyn nhw, a mae'n cynnal y cwbl trwy ei air. A chwbod be, fi ddim yn gallu deall hynny. Mae y tu hwnt i ni. Mae'r syniad yna o fod e'n hyd yn oed yr esiampl o ddail ar y coed, mae just hynny, mae y tu hwnt, diwch menydd chi ddim yn gallu gwneud synwyr o'r rifau chi'n siarad amdano nhw, faint o ddail sydd ar bob coeden yn y byd, ac eto mae
Mae yn gwybod y cwbl. Fe sydd wedi creu hyn. Nath e ddewis, nath e weld yn dda I greu y cwbl a creu'r cwbl trwy ei air. Ac wrth gwrs, mae yna fwy na hynny yn does. Nathon ni gyffwrdd ar hyn bore yma. Dyw e ddim just yn greu awdwr sydd wedi creu pob peth a sydd ag awdurdod dros bob peth, ond mae e hefyd yn waredwr. Mae'n un sydd yn achub. Mae'r byd perffaith yma, mae e wedi greu, wedi disgyn I bechod, ond mae e wedi cynllunio a wedi trefnu ffordd I achub, I adfer, I'n codi ni o'n pechod a'n cymodi ni a fe ei hunan. A dyna oedd profiad yr Israeliad fan hyn, cofiwch. Nhw ddim jyst yn sydyn I ffindo eu hunan wrth fynydd Sinai ac yna yn yr anialwch, yn o'n nhw wedi cael eu hachub ond o. Oedd Duw wedi dewis nhw, wedi dewis nhw a gwneud a ddiwydion I Abraham ac i'w hade, oedd wedi dewis nhw a wedi cadw nhw, oedd wedi achub nhw o'r aifft, oedd wedi prynu nhw efo gwaed oen, di dod â nhw yn rhydd, yn bobl arbennig o'i eiddo fe ei hun. Chymod be, mae wedi gwneud rhywbeth hyd yn oed yn fwy I ni. Yn ail Pedr pennod 1. Pedr yn atgoffa'r Cristnogion yma gwyddoch nad a phethau llygradwy, arian neu air y prynwyd I chwi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych, ond a gwaed gwerthfawr, un oedd fel oen, di-fai a di-nam, sef Crist. Mae wedi'n creu ni. Mae'n gwybod y cwbl amdano ni. Os chi'n Gristion, mae wedi'ch prynu chi a gwaed gwerthfawr, un oedd fel oen, di-fai a di-nam, sef yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd yn heiddi ein ufudd-dod nhw. Os ych chi'n cydnabod hynny, os chi'n credu hynny a peidio, dyma yw y gwirionedd. Mae ganddo fe bob awdurdod yn y nefoedd ac ar y ddaear a than y ddaear. A felly, pan mae e'n dweud wrth ni wneud rhywbeth, yr unig ymateb cywir yw I ddweud, iawn, wrth gwrs. A mae hynny gallu bod yn anodd, yn dydi? Mae'n rhywbeth yno ni sydd yn gwrthryfela yn erbyn hynny. Yn ein tu ni ar y foment, mae'r cwestiwn pam yn cael ei ofyn lot fawr iawn. Ti'n gallu gwneud hwn, please? Pam? Ti'n gallu mynd I nôl hwn I fi, please? Pam? Yr ateb fi wedi bod yn roi'n gynyddol yw achos fi'n dweud. Hynny fi yn rhoi reswm wedyn, pam y dyna yw'r peth gorau, ond ni weld hynny, bod hynny'n wir amdano ni a'n perthynas ni ar arglwydd hefyd, ond yr ateb sylfaenol yw achos fi'n dweud. Achos mae gen I awdurdod I ofyn I ti wneud rhywbeth a disgwyl I ti I rando. A dyma sydd yn I fan hyn, mae'r arglwydd wedi gorchymyn. A felly, yr unig ymateb cywir yw I ddweud, iawn. Nawr wrth gwrs, mae llawer yn ffindo hynny'n beth anodd yn si. Eto cyffwrdd ar hynny bore yma, mae'n cymdeithas ni yn amheus iawn o awdurdod, o bwer, o pobl yn dweud wrthoch chi I wneud rhywbeth. Ond ni methu osgoi hynny. A ni methu gwadu beth sydd yng Ngaerdydd. Dim angen I ni deimlo embarrass o hyn. Na, mae'r Duw yma, y Duw da yma, y Duw doeth yma, y Duw yma sydd yn gariad, y Duw yma sydd yn achub, y Duw yma sydd yn drigarog ac yn raslon, fe yw yr arglwydd. Mae'n mynnu ac mae'n heiddi yn y fudd-dod llwyr. Mae'n galw arno ni, bob un. Os nag I ni wedi gwneud hyn yn barod I edlifarhau ac I droi o ddilyn ei lunod a gau athrawiaeth ac i'w ddilyn
Mae'r cymhelliant cyntaf te. Ni'n niferhau achos mae'r arglwydd yn heiddi hynny. Ond yna, mae'n y gymhelliant pellach yn does. Yr ail gymhelliant sydd yn ei fan hyn yw, ni'n niferhau oherwydd mae dyna sydd orau i ni. Ni'n cael bendydd wrth iferhau. Drychwch ar adnod 43 o bennod 39. Gwelodd Moses ei bod wedi gwneud yr holl waith fel roedd yr arglwydd wedi gorchymyn. A bendithiodd Moses hwy. Wel, gallwn ni di stopo ar ôl pwynt 1. Mae hynny yn ddigon. Mae'r arglwydd a phob awdurdod, a felly fe ddylsyn ni iferhau iddo fe achos bod yn gorchymyn. Ond be mae'r Beibl yn gwneud yn glir, beth sydd yn hollol wych a ryfeddol a hyfryd yw fod yr arglwydd yma sydd â phob awdurdod, mae yn rheoli ac yn teyrnasu daioni ei bobl. Meddyliwch eto, pam fod Duw wedi gorchymyn y pethau hyn? Pam fod wedi mynnu fod y bobl yma yn dilyn yr holl canllawiau yma ac yn adeiladu tabernacl, yr holl bethau eraill yn ôl y patrwm o fe wedi dweud? Wel, ar un olwg, y reswm yw fel bod e'n cael yr clod a'r mawl a'r parch a'r bri mae e'n heiddi. Fel bod y bobl yma'n gallu dod ac yn gallu gweld mor wych, mor ogoneddus yw yr arglwydd. Ond nid dyna'r unig reswm efo. Na chi'n gweld, dyw'r arglwydd yma ddim yn rhyw dduw anghennus. Dwi ddim yn ddibynnol ar ei bobl a'i addoliad nhw. Ni wedi gweld hynny yn epistol Ioan. Mae'r Duw yma yn dduw cariad perffaith ynddo fe ei hun. Mae o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn berffaith fodlon ynddo fe ei hun fel tad, mab ac ysbryd glân. Ac ar ben hynny, wrth gwrs, ar ôl i'r arglwydd creu, mae yna engylion, yr bodau ryfeddol yma yn rhoi mawl. Dwi ddim angen mawl ac addoliad y bobl yma. Ond mae'n rhoi nhw mwyn bendithio'r bobl. Dyma beth sydd dda iddyn nhw. Dyma sydd eu lles nhw, daioni. Dyma yw eu llawenydd penna nhw yw addoli yr arglwydd. Wel, ni'n iferhau oherwydd mae dyma yw y ffordd gorau posib o fyw. Na chi'n gwybod, mae hynny'n wir, hyd yn oed ar y lefel mwyaf arwynebol. Just stopiwch, dychmygwch am funud bod pawb trwy'r byd yn y foment yma yn dechrau dilyn hyd yn oed just y 10 gorchymyn. Hyd yn oed yn arwynebol. Os o'n nhw just yn dechrau gwneud hynny, pawb yn y byd, be bydd yn digwydd? Wel, dros nos byddai'r byd yma yn lle llawer brafiach i fyw, yn bydda fe? Byddai'r byd yma yn lle llawer hapusach, llawer neisach os oedd pobl ddim yn godynhebu ac yn lladd ac yn dwyn a'r holl bethau eraill yna, yn yw, bydda hynny daioni, yn bydda fe? Ond mae yna fendith hyd yn oed yn ymhellach yn does, hyd yn oed dyfnach na hynny, oherwydd pan i ni yn addoli'r arglwydd, mewn ysbryd a gwirionedd, pan i ni mewn perthynas gyda fe, pan i ni'n byw mewn dibyniaeth arno fe, pan i ni yn iferhau allan nhw'n cariad ato fe a dilyn i gynlluniau ar gyfer ein bywydau ni, pan ni'n gwneud hynny, sdim byd yn gallu'n cyffwrdd ni os e. Glywon ni bore yma, mae dyma sydd yn ein gwneud ni yn orchfygwyr y byd. Mae'n atgoffa fi o Psalm 27, yr adnod gyntaf. Yr arglwydd yw fy ngoleuni am gwaredigaeth rhag pwy yr ofnaf.
Yr arglwydd yw cadernydd fy mywyd. Rhag pwy y dychrynaf. Hynny yw, os ych chi'n byw eich bywyd chi yng ngoleuni Duw, mae'n dibyniaeth arno fe. Os ych chi'n dibynnu arno fe, a fe yw cadernydd eich bywyd chi, os ych chi'n yn derbyn ei awdurdod ac yn ymostwng yn llawen iddo fe ac yn ceisio byw ei fwyn ysdim byd ych chi ofni. Ysdim byd yn gallu cymryd hynny ffwrdd oddi wrtho chi. I fyddhau'r arglwydd yw'r peth gorau ar ein cyfer ni. Nawr, wrth gwrs, ni'n byw mewn cyfnod wahanol, goruchwyliaeth gwahanol. Ni'n byw yn Yddi'r Testament newydd. Mae'n berygl yn does bod ni'n darllen cyfraith yr Hen Testament a bod ni'n wfftio hynny. Ond na, oedd y gyfraith yn fendith i bobl ddi. Ie, oedd e yna mwyn i pwyntio nhw at yr arglwydd Iesu, dangos i hangen nhw, ond wrth i'r bobl dilyn y gyfraith, dilyn y gorchmynion, beth oedd canlyniad hynny oedd bod nhw'n ffynnu, bod nhw'n llwyddiannus, bod y wlad yn sefydlog ac yn ddiogel ac yn dda. Ac mae'r un peth yn wir i ni. Dyw ei rhai i'r arglwydd ddim yn rhywbeth beichus. Mae'n gallu bod yn anodd, mae'n gallu bod yn heriol, mae'n gallu gofyn am aberth. Ac eto, i ddilyn yw'r fendith fwyaf posib. Nawr, mae'n tynnu at y diwedd fan hyn. A falle bod rai ohonoch chi yn crafu'ch pennau ac yn holi chi, wel, siwr mae hwn fod i edrych yn ymarferol. Ni wedi clywed lot heddi am ufuddod a dilyn gorchmynion yr arglwydd, ond pa orchmynion felly? Hynny yw, sdim angen i ni fynd ac adeiladu pabell a'r holl bethau eraill hynny. Felly beth i ni fod i wneud? Beth i ni'n mynd i weithredu arno fe heno? Beth i ni'n mynd i weithredu arno yn yr wythnosau sy'n dod? Wel, be fi eisiau gwneud nawr yw darllen o'r llythyr at yr Hebreaid. A ni wedi cyfeirio sawl gwaith yn dod at y llythyr yma, at yr Hebreaid. Yn bennaf, achos mae'r awdur yn cyfeirio lot at Exodus. Mae'n cymhwyso'r pethau yma i'w ddarllenwyr i Gristnogion. Ac be chi'n gweld pan chi'n cyrraedd diwedd y llythyr at yr Hebreaid, pennod 13, a mae'n rhestr. Y rhestr o gymwysiadau. Y rhestr o orchmynion. Nid popeth. Hynny yw, dim dydi popeth fan hyn am siwr i fyw fel Cristion. Dim dydi pob gorchymyn neu pob peth mae'r arglwydd yn disgwyl gan ei bobl. Ond oedd e'n fy nharw i, falle dyma, o fynd at unrhyw restr, dyma'r restr mwyaf perthnasol gallwn ni fynd ati. A felly be fi'n mynd i wneud yw fi jyst yn mynd i ddarllen e. A fi eisiau chi i holi chi yna. Os rai o'r pethau yma ar goll. Neu os na rai o'r pethau yma sydd angen gwaith yn y mywyd i. Os ydw i fel Cristion yn mynd i garu Duw a'i bobl yn iawn. Os ydw i fel Cristion yn mynd i ymostwng i awdurdod Duw yn iawn. Os ydw i fel Cristion yn mynd i fwynhau'r bendith yna o fyw y bywyd mae wedi bwriadu, os na bethau fan hyn i fi angen bod yn ymateb iddyn nhw nawr. Hebreaid 13. Bydded i frawd garwch barhau. Peidiwch ag anghofio llety garwch. Oherwydd trwyddo mae'r rhai heb wybod hynny wedi rhoi llety i angylion. Cofiwch y carcharorion, fel pe byddech yn y carchar gyda hwy. A rhai a gamdrinir, fel pobl sydd â chyrff gennych eich hunain.
Bydded priodas mewn parch gan bawb. A'r gwely yn ddihalog oherwydd bydd Duw yn barnu peteinwyr a godynebwyr. Byddwch yn ddi-ariangar yn eich dull o fyw. Byddwch yn fodlon ar yr hyn sydd gennych. Oherwydd mae ef wedi dweud, ni thadawaf fyth, ac ni chefnaf arnaf ddim. Am hynny, dwedwn innau'n hyderus, yr arglwydd yw fy nghynorthwyr, ac nid ofnaf, beth awna pobl i mi. Cadwch mewn cof eich arweinwyr. Rai llefarodd air Duw wrthych. Myfyriwch ar ganlyniad ei bichedd ac efelychwch ei ffydd. Iesu Grist, yr un ydyw ddoe a heddiw ac am byth. Peidiwch â chymryd eich cam arwain gan athrawiaethau amrywiol a dieithwr. Oherwydd da yw i'r galon gael ei chadarnhau gan ras, ac nid gan fwydydd na fiont o unrhyw les i'r rhai oedd yn ymwneud â hwy. Mae gennym ni allwr nad oes gan wasanaethwyr y tabernacl ddim hawl i fwyta ohoni. Mae cyrff o'r anifeiliaid hynny y dygir ei gwaed dros bechod i'r cysygr gan yr archoffeiriad yn cael ei llosgi tu allan i'r gwersyll. Felly Iesu hefyd dioddef tu allan i'r porth am wnaeth ef mwyn sancteiddio'r bobl trwy ei waed ei hun. Am hynny, gadewch i ni fynd ato ef tu allan i'r gwersyll gan oddef y gwaradwydd a oddefodd ef. Oherwydd nid oes dinas barhaus gennym yma. Ceisior ydym yn hytrach y ddinas sydd i ddod. Gadewch i ni felly drwyddo ef offrym i aberth, moliant yn wastadol i Dduw. Hynny yw ffrwyth gwefusau sy'n cyffesu ei enw. Peidiwch ag anghofio gwneud daioni, a rhannu ag eraill. Oherwydd ag aberthau fel hyn yr rhyngir bodd Duw. Efydd hewch eich arweinwyr ac ildiwch iddynt oherwydd maent hwy'n gwylio'n ddiorffwys dros eich eneidiau, fel rhai sydd i roi cyfrydd. Gadewch iddynt allu wneud hynny'n llawen ac nid yn ofidus oherwydd di fydd i chwi fyddai hynny. Gweddiwch drosom ni, oherwydd rydym yn sicr bod gennym gydwybod lan, am ein bod yn dymuno ymddwyn yn iawn ym mhob peth. Rwyf yn erfyn yn deirach arnoch i wneud hyn, mwyn i mi gael fy adfer i chwi yn gynt. Beth yw'n dymuniad ni pan ni'n clywed restr fel hynny, a mae'n restr eraill yn does lle mae apostolion ac arweinwyr yr eglwys yn annog pobl Dduw i fyw yn deilwng o'i galwad. Wel, yr ymateb yw, i ni eisiau byddhau. I ni eisiau byddhau achos dyna mae'r arglwydd yn ei orchymyn ac yn ei heiddi. Ni eisiau byddhau hefyd achos y fendith yna. Ffaith fod ein lles ni. Roedd pobl Israel wedi gwneud yr holl waith yn union fel gorchmynodd yr arglwydd i Moses. Gwelodd Moses ei bod wedi gwneud yr holl waith fel roedd yr arglwydd wedi gorchymyn. A bendithiodd Moses hwy. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad i orffen. Mae'r ganol yma'n atgoffa ni eto o ufuddod yr arglwydd Iesu Grist. I ni ond yn gallu fyddhau yn y nerth mae yn ei roi ac i ni yn profi bendith Dduw trwy ei ufuddod. A ni'n clywed am fan hyn nawr, yr arglwydd Iesu yng ngardd Getsemane.
Temptasiwn yna, yn yr awr dywyll yna i droi o'r llwybr oedd wedi ei benodi iddo fe. Ac eto, be mae'n gwneud? Mae'n gweud, wel, nid fy wyllus i, ond dy ewyllus di, mae'n ymostwng. Dwg fi fynydd o'r olewydd, lle mae'n heidwad yn yr ardd, chwys fel dafnau gwaed yn disgyn hyd ei ryddiau hardd. Beth yw'r ymdrech sy'n ei enaid? Pam bod hwn sy'n frenin nef ac o fudiad dwys hyd angen ei galon ni? Cwpan sydd o'i flaen ei wyfyd. Cwpan chwerwangau loes, tal, pechodau myrdd o ddynion ar unigrwydd croes. A wnaeth Iesu wrthod yfed? A yw'r baich rhy fawr i'w ddwyn? Gwyl un estyn am y cwpan, yfa dy fwyn. Disgym Iesu faint dy ymdrech. Disgym werth y dafnau gwaed. Yn dragywydd, naf dy ddilyn llechaf wrth dy draed. Na ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Newyddio. Arglwydd, diolch i ti felly. Am y diwrnod hwn, diolch am y cwbl i ni wedi gallu i ddathlu a'i glywed, ac arglwydd ni'n gofyn nawr arna ti i fod gyda ni, i roed ysbryd gland i ni mewn mesur helaethach, mwyn i ni allu ymateb yn gywir nawr i'r hyn rydyn ni wedi glywed. Dad, i ni barhau i chwethio dros ein byd toredig ni. Meddwl am yr hyn sy'n digwydd yn Afghanistan, ond hefyd yn Haiti. O arglwydd, gweld gymaint o alar a thristwch, ac dad, i ni yn gofyn yn dyheu am weld o leini di yn llywyrchu yn y tywyllwch yma, sgweli di fod yn dda. Dad, twystyria felly, bydd gyda ni nawr. A mi'n bod ni'n gofyn yn enw gynheiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.